Tuzan pen cialpi ahi mawk man cialpi vai phat in ah, cialpi vai mahmah khat in ah kivik ni in ah, tua dingin ah leitungah tangthu minthang pen in ah a kigen Luka 15na sutkhawm ni in ah, tumang tangthu pan, sumsik mang tangthu pan, tapa tai mangte gel tangthu hi in ah, ahi zong a vekin sim leng sau lo ding ahih man, hehpihna tawh den ciang sawt tu ding ahih man un ah maw, tom hong gen lo leng la hih tan khuang zin a tom hong gen hong ci dingin, sau gen leng la gimhuai ci ding na hih ciang a hun tan khat bel hong theih sawm dingin, ahi zongin ah i gim luat ding khualna tawh hehpihna tawh hong ding un la mawte, hong ding kik un la, Lai Siangtho nungtawi tek uh leh phone a tawite zong phone a et khuan kipia ni in ah, tuzan phalna kipia ni in ah, Luka 15, a neu 1 pan 10 zo simkhawm in ah, tua ciang ken thungetna hong nei in i sermon lut to ni maw. I mu kim tek hia? Pawlkhat a dingin tukum Lai Siangtho i sim cil zong hi ding ahih man, simkhia liahliah lel ni ahi maw. Kisuang vet kei ni in ah, a mu pak lote a dingin Luka pen Piancilna ma lian a na om in ci. Luka 15, a neu 1 pan 10 zo sim ni. Khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhnei tampi tak a hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in, tua sung panin khat mansuah leh bang cih ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmahin a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu mu kik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, a ci ding hi. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mi hoih 99te tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, tua ahih kei leh zong numei khat in sumpek 10 a neih sung panin khat mansuah leh bang cih ding ahi hiam? Meivak vakin a inn sung teng phiatin a muh matengin mun khempeuh limtakin zong ding hi. A muh ciangin a lawmte le a vengte samin amaute kiangah, ka sum mansuahsa mu kik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi bawl ni, ci ding hi. Tua mah bangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin Pasian vantung mite lungdam mahmah uh hi, a ci hi. Thungen ni. Vanglian Pasian aw, hih lai-a pawlpi mite, ZBC te tawh hun pha hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Picin ding lunggulhin, Topa aw, picing dingin nangmah min tawh hong kicialpi ding ka hih manun nang ko teng hopih inla, sap a kul teng sam a, tai a kul teng tai a, hehnep kul teng hehnem dingin kong thum hi. La tawh nong ompih khit man lungdam kong ko uh a, na kammal tawh kote hong vehta peuh in, ci-in ah Topa Jesu minin kong ngenin kong thum uh hi. Amen. Na tu kik vo, lungdam ei. Hih i Lai Siangtho sutna mun pen leitungah tangthu minthang penpente kici in ah, Pasian um lo, thu um lote nangawnin, tumang tangthu ahi zongin ah, sumsik mang tangthu ahi zongin ah, tapa taimang tegel a u zaw le nau zaw tangthu pen leitung bupin thei-in, tua tawh kisai zong novels ahi zongin ah, movies tuamtuam, zatlan tuamtuam zong tua awkaih in ah a kibawl tampi om in ah, a tangpi in nitum gam bang ah pen tua happy ending kici, a tawpna ah tangthu hoih a hong bei veve cih pen hih tapa taimang a nau zaw hong ciah kikna panin ah novels gelh, Khristian huzapna ah tangthu gelhte in ah tawpna hoih cih pen tua khang panin, Jesu khang panin hong nei pan uh hi. Tua masiah pen laibu kigelhte ah, Greek-te Homer, Iliad i cihte i zong inah happy ending pen a bei hoih cih pen nana om ngei mel lo hi ci-inah mipil misiamten nana genin, tuni a i gen ding pen tangthu minthang mahmah na zak sasau zong hi, ahi zong inah i zak ngei lo bang khatin sut sawm ding i hih man limtak nung ngaihsak ding uh hong gen nuam ing inah, ahi zongin pawlkhat a ding nung muh cil uh i kitheih cil, i tangthute zong i kitheih cil hi kha ding ahih man, i khankhiat dan ahi zong inah ko sang kah lai pawlkhat zong hong gen pak ning inah, guai kei ka sermon a kipan hi ta ka hi maw. An zong ka kipat lian le ka pite uh le sangte nu mu ka hi ciang ka lungdam lo vat tina. Kei a te hi ei maw, khutbetna tawh nung muaksak uh dia hehpihna tawh maw, ena lungdam mahmah inah. Tuting ko Melbourne pan kei le Dimuan hong pai thei ung inah, tua zong lungdam mahmah ci khat gen nuam hang ei maw. Ko Melbourne lamte inah sawt lo ciang ka ciahpih ding hi. Bye bye na ci mengmeng vo maw. Hei, thu nai nawng a kisai lopi khat hi pak ei tua teng pen. Tulai pen leitung huih nunzia na et uh leh Neuralink kici inah, tua khuak tawh kisai pen buaipihna pen hong lian mahmah inah, Elon Musk te bang, Tesla company bangin pen tun mittawte ahi zong inah a tang thei lote in, a khuak uh a chips khat koih inah tua ei phone banga digital pen mu thei ding un, a ngaihsutna uh tawh apps te pen hoih thei dinga min pilna hong bawlkhia ta hi ve. Tua en YouTube, Facebook, Instagram cihte i hon banga amau a ngaihsutna uh tawh a hong thei dinga a khuak uh tawh kizom ding min bawlkhia ta hi. Ei bel Aizawl a omin ei khomkhom a nuamsa mahmah inah, leitung zong khuadak khol lo inah, khangnote bang ka et ciang boih nei dingin competitive exam bekbek na lungsim uh a om le kilawmsa inah, leitung khong hong dakkhia unla nasep ding zai mahmah om ahi cih khong hong mu leucin bang a ki-ut giugiau hi inah. Aizawl bek mah om dingin kumpi nasep bek mah nei ding cih pen tampi tak na sun mang un na na hi mawk le kilawm a tua ding inah. Hehpihna tawh ka zawlpa khong na na copy unla maw, zinzin mai leucin tomcik nuntak sung pen leitung et ding tam mahmah hi cih khat kigen nuam hang inah, mi pen na na khangto mahmah ta. Zan deuh mah inah tua Elon Musk te mah inah Optimus kici robot khat hong bawlkhia uh ahi ve. Tua robot pen doctor te zahzah a pil dinga kibawl hi inah, tua tanga a robot pen tanga a bawlkhiapa Elon Musk inah khasum ngah ding ahi cianga kum khat amah khasum pen bangzah dingin i um a le? Khangnote na thei uh hia tua pen? Na zike uh a ki-update hia? Umaw sang Australia te sang India khangnote pen general knowledge hoih zaw hi ve. Ka vawh tomno ka om sung, kum 4 ka om sung ka theihkhiat pen maw, thucin thutang i theih pen tam zaw inah, tua robot pen inah kum khatin trillion dollar ngah ding hi. Million khit ciang billion hi inah, billion tul ciang trillion ahi ve. Kum khat a ngah ding pen trillion khat hi gemgam mawk e, a bawlkhia pan Elon Musk inah. Ei lom khat khong hong khiat pak le ut huai ta kei maw. Tun hih hall bang ka mu le na hoih mahmah i cianga kong hawh, hih sung ka zat khak cil hi inah, et lawmsa lua e. Inn tung penah semin hong sei deipih dingin ling, tua sanggam Jehovah salawmte dana ling ziahziah ding i tam ka ci le, no hall mahmah hoih nuam mahmah tang na ompih inah, hong lungdampih mahmah ing. Tua teng kong genna pen tulai min khuak pen buaipih mahmah inah, Pasian thu a zong tulai pen khuak pen kibuaipih mahmah inah, neurotheology kici, neurotheology ing ci pak di vawle. Neurotheology ci inah tua in bang gen nuam hiam cih leh, a lamdang mahmah pen tulai mipilte nong muhkhiat pen, hih lam nga ngai ing inah, hih lamte a vei zaw cih i tuan lo kai maw. Ai zong ka omdan khat pen, hih lam ka posture pen hih lam hi zaw pian inah, ka behpa zong mu nuam pian zong hi kha ningin, hih lam peuh nga phei ing inah, ka ngat mun luat le zong na telsiam un lam maw. Neurotheology cih ciang Pasian thu pen, Pasian tawh kisai pen i ngaihsutna in i khuak pen, i ngaihsutna pen a kimu thei lo hi. Ahi zong a tua i ngaihsutna pen in i khuak guizam pen a mel a puam na khek thei mawk ei ve, lamdang dan. Tua liandimte pawl laisimna lamah gen leng tua pen neurobiology, biology kici ding maw. Inah neuroplasticity zong kici ding inah, i ngaihsutna pen in i khuak pen hih dan a hei thei. I kum a tawm tawh kisai lo. Pasian hoihna le a thupitna i lungngaih zawh sem le i khuak guizam hoih inah i khuak cidam. A leitung lamah gen leng thuhoih thupha i ngaihsut le i khuak cidam in i pumpi zong hong cidam. Thusia i ngaihsut le i ngaihsutna kimu thei lo napi i khuak pen, a kimu thei i khuak pen na cina in a guizamte zong na cina mawk ei ve, lamdang mahmah pen. Neuroplasticity kici maw? Tua ahih man khat kong gen nop masak penah picinna ci uh cinah, picinna pen tulai pilna pan hong kimukhia pen kum tawh kisai lo na na hi gige ve. Kum 25 i phak khit nungsang picin le picin loh pen i kum tawh na kisai nawn lo. Ahiah i prefrontal cortex ci inah i khuak a i thukhensatna, decision making guizam a omna pen bel kum 25 ciang a vekah a zam ding teng zam pan hi, picing pan kum 25 ah. Tua hang a tuni tum gam bangah pen tate kum 18 ah inn a nutsiatsak uh pen a lamdang mah pau pen nunglam Mikang pastor seppihte tawh zing thu ngen khawm inah khat hong dingto inah, ka tapa pen kum 23 hi ta in inn nusia nai lo hi. Maizum lua ing. Ka ta amah khe a ding zo, dingsak zo lo tawh kibang ka hih man thu ngetpih un ciang kap dapdap mawk hi amah. Ei pawl i taten kum 23 in inn nutsiat sawm leh a ni thei lo. Ti hiang, khai. A ni thei rengreng lo. Ci ding ei ve maw? Rangkalte. Phak ci kha ding ei ve maw? Ka pa Thawng Pau ba khut gol ngel dingin maw? U Joseph in a thuak ngei tam thei khang inah. Naupang no bang beng kha le beng lum thei phial ding a khut gol ding ahi. Inah. Amau 23 khawng inn a nutsiat kei uh leh ka tate khe a dingsak zo lo cin kap mawk uh e. I ngaihsutna a hang tuna i ang thei uh pen 18 pen naupang lo deuh. Khuak guizam, khensatna khuak guizam pen 25 picing pan ahih man, 25 khawng nusiasak pan ni cin hong buai mahmah. Ahi hang i theih ding khatah 25 i pelh ciang i picin kei leh kum 80 na hi zonga picing ding cih pen kuaman amah khan teci ai kei leh picing teitei ding hi kici ngam lo mawk ei ve, a lamdang mahmah. Tua hanga teek bang teek liang ta. Kum 70 bang hi tai, naupang lungsim paipai lai ci om thei e. Min mopawi khong sam kha kei leh na khasia pong mawk cih khong. Kikhopna khong a mai-ah kitusak kei leh na dah veuvau pong mawk. Min nuih maikhum kha kei leh khasia ngeungau. Picing thei mahmah lo maw? A neu lai a khasiat baih dan mah khasia, Brisbane a pite khat in bang gen hiam cih leh, pi nang upa mahmah cin na lungtom mahmah maw cih leh, lungtom khawng kum tawh kisai kei ci mawk dan ahi ve man. Lungtom khawng kum tawh kisai kei cinah. Picin pen i kum tawh na na kisai lo dan ahi ve. Nute, pate, ute, naute. Kum 25 na phak khit nak uh leh na picin ding pen uh, na picin nop le picin nop loh, thupha thuhoih na deih le na deih loh ang kinga na na hi zaw ta. Pasian thu nangawn them ung kipattah khit nak leh nang Pasian hoihna lungngaingai nuam a, amah tawh kikhawlkhawl nuam maw, ai kei leh kikhawl nuam lo ci-ah i picin pen ung kinga maw? Kei ei mi sungah ka zinna kawikawi ah khat veivei khangno pawlkhat picing mahmah mu inah, upa hi liang ta, nupi papi hi liang ta, khangnote sang zong phun hat zaw. A dam sung uh phunna le khasia ta si ding hi mai, hon khat ka muh ciang hehpih ngeungau mawk kei ve. Amau bel va hehpih bawl lai zang leng hong dawm het kei kha un cin maw? Zong na pakta hol kei kha un cin. Ka lungsim mit kha bang a mi pawlkhat ka bawl ciang a sih kawm un zong a muk khong uh phunphun le kilawmsa mawk kei ve. Hehpih huai sa ngeungau. Leitungah hoih lamah mu thei mahmah lo maw? Na nuih uh a za tam thei kei ing inah. Lamlunte a nui nam na hi uh hia? Biakinn a nuih kiphal mah maw? Ok. A nuih kiphal ahih leh upa meeting tawh nuih kikham lo mawte. Cin inah ei pawl ka khankhiat nai ciang phinphin ding kai maw no pawl. CBA le ZBC a kibang linlian i cianga. In, America mi khat pen thu a hoih lamah mu thei mahmah lo. Zan nitak zong gen ing inah, cynical kici inah tuate pen Mikang pau inah thu a hoih lamah mu thei mahmah lo in, minna khat peuhpeuh hileh zong aman a siatna na mu hamtang teitei. A hoih loh nading mah na na mu hamtang teitei. Sanggam pai tete cih dan leh, sanggam pai tete cih dep a Mizo tengin ei pai teng ci si maw. En amau khiat bawl pong phot ni na tuzan. Amau a zaw deuh ci ni na tua pen. Khat tua sanggam pai tete a pen amau ka khan mawh bawk uh bel ka kammal uh a hi lele a na om khak mahmah ka khantoh theih loh na uh hi ci a maw. Thu khat peuhpeuh a hoih gel ding hi leh uh hi lele. Ei a hi leh ahi zongin cih pen maw. Tua dan ahi lele a cici khat om dan ahi ve. Tua pa pen a veng pan khat vei mongmong na a hoih lamah musak ding ci inah a ui tui pek siam mahmah pen. Tui pek mah i ci hia? Tui zap i ci hia? Tui pek i ci hia? Tui pek mah ci hang maw. Tui pek siam mahmah pen tui a paipih inah a lawm a inn vengpa samin na a hoih lamah mu thei mahmah lo pa pen hih va taw tung lengte ung kap ningin ung ke dingin ka ui in va tawm lian ding hi. Tua ciang top ciang siamsa ding ai ciang khat vei bek na hoih gen ding hi cin. Aman zong va taw tung leng pen dak han cin a kapin a kap leh ke lian e, nidang a neu lai a video game i kimawl ciang tua dak hante thei veu cin mawte. Phekphek cei kapte tua dana a va tawt kia. A ui zong tui pek siam luai ciang a pek kul lo. A tui tungah tai phei zeuzeu. A va tawt vola kinawh tak ang tai kik. Tua ciang aman a inn veng pan na ui tui pek siam tak ei cita ding a sak leh na ui in tui pek thei lo ahi ve maw ci veve. Amah siam lua kisa a ui tui tungah tai liang pen aman na ui in tui pek thei lo ahi ve maw ci teitei. A hoih lamah mu thei mahmah lo maw. Cihnopna picin ut taktak i hih leh kha thu sungah i a leitung thu ah i ta leh innkuan sungah zong kisiasia lo inah thuneu nono khawng tawh innkuan nuam loin om om loin tomcik nuntak sung maw. Nung kong zin lai inah ka pu Zama unah thu hong ngetsak inah leitung nuntakna hun rei lote ci a Mizo pau a thu nget pen ka lungtangah tham den e. Tom lo mah i ciang maw. Komang ka nau un genkholh lo a kimkim in ung nusia ziau ei ve maw. Nuntak pen tom lua hi mai. Tua tomcik i nuntak sung pen Pasian tawh i innkuan bupin kizom hilhialin khat le khat ki-it hilhialin Pasian thu sungah picing khawm leng ang tua dinga pen i lungsim na na kisam e. Pasian a deih, thuhoih a deih, Topa tawh a nungta khawm innkuan pawlpi i hi nuam tam cih pen nakpi takah kikal nuam i ve tu tungah. Hun rei lote a maw, tomcik nuntak sung pen. Siang gen leng tu zawh kum 10 ciang ka zi ka ta teng tawh thugen in hong pai leng hih lai-ah a tu pawlkhat na om nawn lo kha ngel dingin ahi ve uh. Hih lamah zong a pawlkhat a om nawn lo ding, 80 90 cingta ding, i ut mahmah zongah a tu kha nawn lo ding ki-omta ding. Tomcik i nuntak khop sung pen Pasian itin, khat le khat ki-itin, tawldam hithiatin vantung zuan khawm leng maw, a nop ding dan, kitutu kikeikei loin nuntak zang zen leng a nop ding dan. Ang thuhoih, thupha, a hoih Pasian in i lungsim hong luah kei le tua pen piang lo ding ahi ve. Mihing pen maw i omna a kilaih mana i lungsim khawng a kilaih na hi het lo. Gam khangto tun mana khantoh khawng na na hi het lo hi. Na up kei uh le maw, Melbourne bang tun leitungah inn mun man tamna penpen lina hi ta e. New York, Oxford, Sydney zawh ciang Melbourne hi na. Inn beu khat pen Australian dollar teng 10 khawng man ta hi ve. An tua muna gam khangto gam tung zezen ta in khangto het lo hon khat om veve kai ve ua ko zong. A zite ho mah a va teitei. Nitum gama pastor sep pen pawlpi mite khawng in a zite khawng a vawk le palikte kiangah en i va gensak kul cih khawng hi mawk in. Zukham khawng kimat le en i va gensak kul cih khawng hi mawk in a. Nitum gama pastor sep hih lai-ah Sia Sang bel tua ci lawmlawm dingin um kei ing in a. Delhi khawng a bel Delhi police te gol lel uai ciang lampi kiang khawng zu dawn leng, i kongka khong hong man lengleng le luai ve maw. Neu hong sa mahmah le hong kai lengleng un ah. Melbourne khong America khong va pai leu cin maw nuihzak huai mahmah pen. Shower ci en zong hi lai i zat tui i tungah hong kikap dingin nuamtaka kisil hithiat dingin la khong i veka bel tuibuk a la siam lo om sam lo i ve ang maw. Tuibuk sung lian bel i veka i siamna tek ahi cianga la khong sa hiauhiau ding maw. Ena nuamtaka kisil thei ai ke bathtub cihna tui vumsak pingpeng in relax taka nasep i ciah ciang tawldam taka kisil theih pen. Ei mi pawlkhat pen a mun a kikhek hang a lungsim uh khantoh sawm tuan lo ahi cianga phelkhai mah tawh kipuak kankan e. Hih i ci mah tawh nuamsa. Sappiang khong ci khut a taksak dingin kinuh hithiat ding pen a beupi mah tawh i ci kankan. Inn vak pangpang i leng nupite pen i buang nai a nuam mahmah tawh kizut ding pen amau suang mah na na zong teitei uh e. A suang ham mau tawh maw a khe tawh khong na tat tantan teitei uh e. A tate khong na son ka nung ung nawtin khong na ci lailai uh maw. Siate khong kisawl loh pen a kilungdam mahmah na hi ta. I lungsim pen Aizawl a na om uh a, Vapar a na om uh a, koikoi a na om zong uh a, na khantoh nop kei uh a, na picin nop kei uh leh a mun tawh kisai lo ei ve. Inn le lo i neih tawh zong kisai lo. I zawn i hauh tawh zong kisai lo. Pasian thu sungah a khangto nuamte a khangto hi lel a, leitungah a picing nuamte a picing hi lel maw. Tua ahih man i Lai Siangtho bang a lut nai lo hi ang ei. Zezen in a maw. A leito phot ei ve. Khauh lo gegap le zong tuan kik ding ahi cianga. Khaici tuh ding, vawh ding pen maw. A leito phot. Tua ahih man i picing nuam taktak i hih leh, picin ding thulu ung teel buang na hih uh leh thungetna tawh. Picin nading a kisam pen i lungsim hi ei maw. A mun a mual hi lo. A pawlpi zong hi lo, a siate zong hi lo, ei lungsim ei ve. Tua ahih man i lungsim tek Pasian a uksak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih a i Lai Siangtho simna mun pen a thugen a za mi nam li om in ah, siahdongte, siahdongte i cih ciang tax collector te hi in ah, nidang in ah i Zo tangthu ah zong hausate pen, nidang a na kizahtak mahmah i ve hausate pen. I pu i paten a khua hausate uh pen tualsung hausa ci in ah na zahtak mahmah. Ahi zongin ah Mikang gam kekte hong pai ciang, colonialist i cihte hong pai ciangin ah amau tanga hausate pen siahdong a hong zat ciang, hausate pen i muhdan pen Mikangte nasemte kicin kikhek hi lel e. Hausate kipakta nawn hiau lo maw? Ukpite kipakta nawn hiau lo. Nidang bel ukpite khawng, hausate khawng pen lungzai in ung a siam hi ei, hausa ding a siam hi in ah, amau thupha ngai hi ei cin i siah i piak ding zong phamawh kisa lopi pen Mikangte tanga siah hong dong uh ciang na kisa mahmah hi ve. Tua dan a hih siahdongte zong pen amau Judah mi hi napi in Rome-te tanga siah hong don uh ciang, Kawlgam bang hi leh dalan a ci uh ei ve hihte pen. Maw, a minam lang pana galkapte gumte ci dan ahi ve, Rome-te gumte hi in ah, a simmawh mahmah uh e Judah ten. Tua hanga mimawhte lakah mawh pha bel a koih uh ei. Tua zawh ciang mimawhte cihna nei sese un ah Judah ten a mawh lo om tuam se uh ei tam thei khang in ah, mimawhte a cih uh ciang Judah thukhamte, tua thukham 10 i cihte, thupiak 10-te a zui zo lote pen amau mimawhte na ci in ah. Tua khit ciang Farisaite kici in ah. Farisai pen tu hun a en i zak ciang mi lungsim siate dan a kituat in. Tua hun lai-a om dingin kituat leng maw. Mihoih pente, sawma khat a zong a citak pen, amau pen Farisaite thunei mahmah ahih ciang hih lai bang hi leh, biakna makai le YMA makai a thuahkhawmte hi ve Farisaite pen. Gen dan dangin gen leng, in other words, nute i makpa ding a i deihte hi ve. Farisaite pen maw. A tu hun khawng en Lai Siangtho a Topa Jesu in a langpan man a i langpan kei hi in. Topa Jesu in a it mahmahte tawh Farisaite hi a ngomkhawm lian le na makpa ding hong kitelsak le a Farisai pen tel ding na hi ve ua. Ka tanu a dingin hih mah muang zaw i ngei i cih ding e. Amau zu dawn lo, khamtheih su lo, zatep lo, pumpi ki-uk zo, biakna uk. Deihhuai mahmah ding e makpa ding khawng. A ing itna lungtang na nei lo maw. Hehpihna lungtang na nei lo. Mikhualna, lainatna na nei lo e. In a thugen ngai pen Pharisaite, tua zawh ciang Sadducees ahih kei leh thukham siamte ci in ah, tu hun bang hi leh lawyer, laipilte, tua hun lai a dingin ah khuasung ah zong a laipil pen teng ahi ve. Hih teng li in a thugen ngai in Topa Jesu in ah tua mimawhte le siahdongte an a nekpih ciang, it mahmah ankuang umkhawm ding a sap ciang, Pharisaite le Sadducees-te hong phun ahih ciang a, hih tangthu teng hong gen ahi ve. Tun zong pawlpi khat peuhpeuh ah maw, khat ta i vom hi in ah, tuzan hong kihel khak uh leng maisak un la, ken hong tel lo ka hih man hong kap sawm hi lo in ah, pawlpi khat peuhpeuh ah a phun hat deuh kinei sei ve. A tua ding ngiat a Pasian in i singlamteh puak ding tek a hong piak ahi tam bel thei khang in ah. Ahi zong pawlpi khat peuhpeuh, innkuan khat peuhpeuh ah a phun zaw deuh ding pen kinei se ve. Hih lai ah zong a Pharisaite le thukham hilhsiate pen na phun nunut se uh e. Ok. Na kiang ua tek na len inla, ei a dingin nang na hia le na kici mawk sin di vua le. A phun hat pen maw. Na na kilai lawh kei un maw. Evangelist dan a vak pen a nopna khat pen i ut teng vua genin kap liam ziahziah in i ciah ciang sia sangte pawl na khui kik ding uh hi na. Pastor i hih ciang bel i ut uh zong kigen ngam lo zel in. Ei bel nung mudah phial zong uh thai ciang hong kizinsan ding i leuleu zel in a. Nung ngai mahmah phial zong mukha pak nawn lo ding na i ciang uh a. Ut teng hong kigen ding i ziau tai ve. Sia Sang, all the best. Tai ve maw. From a pastor to pastor. Ci dan ai ve. Sia le sia kitel siam hang ci dan maw. Hong hai ciakciak khai ngei. Ka zawlpa nuih phal ci ciang kinui ai lel ve. Ina. Hih audience mipi li om, tuate zak dinga Topa in a minam li hong gen ei. Hoihtak na ngai vua le. Tuu dahna a mang khat hong gen. Sumsik banga a mang khat hong gen. Tua zawh ciang tapa taimang a nauzaw banga a mang khat hong gen in. A uzaw, ei mi sungah kigen khol lo, a uzaw banga a mang. A pa tawh a kizopna a hoih hiau lo. Pa inn sungah om napi. A dahhuai mahmah pen a dang teng thum pen a mang pen kimu kikin. A uzaw pen a beina ah a pa tawh kilem lo sa, inn pualamah om sa bei ei ve tangthu. A ngai nam li om, mi nam li kigenteh. Mangna mun li om, le manzia nam li om, na ngai lai un maw. Nungzui uh hia? A li li a kigualsuk hi a ngei aw. Kei number 4 hih lui ka hih mana a li li ang gual cih dan hi sam lo ka hih maw. Ahi zongin a li li ang gualsuk ding hi a ngei. Khatna, stages of lostness ci hangin a. Manna nam khat pen, tuu pen a hai mana mang hi. En pen, Topan tuu banga kei hong cing hi cih ciang pilvai lo a khawng kisa e. Ahi hang tuu a pil om lo e ve. Tuute pen maw, a hai khiat zezen dan uh pen. A hona kizui ding uh e ve, a hona kizui ding un maw. A masa a pai penpen mai-ah ciang khat na khung lecin maw. A masa pen in tawm kan dingin, tua khit ciang lakhia lecin, a dang teng zong tua mun ah tawm kei mawk ding uh e ve. A ciang la om nawn hi peuhmah lo. Hai pai a pai henhan. Maw. Samuel in gen hi ci mana zui henhan pong mawk. Ka pa Pau in gen hi ci mana zui henhan pong mawk. Sia Sang in ci ci mana a dang tengin zui henhan pong mawk. I telsiam e ka gen nop. Tuute pen a mai-a te dana om hei hai in hai. Hon pai a pai. Aizawlte ngeina hi cin mawhna nangawn ngeina paisak. Aizawl cih mana Lai Siangtho in a phal kei leh a phal lo e. I telsiam hia? Mi tengin angkawm cih mana en angkawm leng a mawh lo kituan lo pia. Telsiam hang mawte. Tuute pen hai ei ve. Mi hon pai a pai henhan. A langkhat a bang tlawm ngai leh bung lele zezen leu kilawm ahi ve maw. Hai lua un pawlkhat bang na hai phadiak lai-in. Diang langlang un diang mang kha uh e. Diang mang kha un gamlak khawng a va mang uh. Gamlak khawng a man uh ciang a kim a pam en un a, a man lam uh a kitheih ciang ling un, ton un, kongkawi in a ku uh ahi ve tuute pen. Tua a kut uh ciang ganhing dangten za ngiate, sahangten za ciang a va nek sawm. Hih lai-a tuucingpa pen in tua a mang pen a dangten a nek ma cia va zongin va la ahi ve. A manna pen gamlak a mang hi. Khamtung a mang hi. Pawlkhat zong Aizawl ah na om tei uh hang, khamtung pan Pasian tawh kisai a mangsa Aizawl tung om ding na hi ve vaw. Ahih kei leh khamtung a mang lua in Aizawl tung kha ci zong om thei dei ve maw? Tua dan pian i om hia? A mangna pen khamtung hi, a mang hang pen haina hang hi. Ahi zongah i Pasian a hoih dan. Tua a hai pen hai luate ci-a simmawh loin maw? Ei bel them pil zek leng, ei sang a pil zaw lo teng neu muh nam kihi na. Ahi hanga lah, siang gen leng i kitehpihte niam thei lua i cianga, ei pil khawng hau khawng na na kisa kha zel e. Imphal pawlpi ka kep lai-in ah, ka vice chairman uh pen Doctor Pum Khan Pau hi-in ah, professor hi. Ka secretary uh pen Sesen hi-in ah, Manipur bup ah Airtel teng ama hi-in ah. Ka chairman uh pen Bu Nang Lian Thang hi-in ah, Manipur a dinga palik ah a lian penpen nihna hi. Tua teng khawng tawh thu ngen khawm a i kap khop haha pen maw, pil kisak ding pen hong baih khol lo e. Ka Sesente bang amau legal taka sum hoih lo tawh hi lo a, sum hoih a muh pen uh tam mahmah ahih man kei ka cim ciang a sum uh va simpih zel ka hi ve. Set a simin, sim ngekngekin a tam luat ciang a kg khawng a teh in ah, kei a sumte tung khawng lumin man kilai in semte khak leng hong eng mahmah uh ve, ei a la na hi lo sem maw. Ang tuate khawng tawh thu ngen khawm in maw, khupbok khawng thu nget ziziau ciang maw, ei bangmah hi lote a dinga pen nget ding mah hi ei cih pen lungsim a gol mahmah hi. I kitehpih a niam luat ciang hau khawng kisak na baih mahmah dan hi. Pil khawng kisak pen na na baih mahmah maw. Tua nunga Malaysia pan ei mite innkuan khat hong tung in ah, lawm Mangkangte khat kiangah a zin tun nading uh om pak kei in, kumpite in zin inn hong piaksak ma, no kiang i tungsak thei dia ci-a ka va gen leh, lawmpa in hong tungsak lua, hong tungsak lua uh, ka inn uh, tua ka zin buk uh awng ei ci in ah. Ei tawh thungen khawmkhawm, khukdin a kapkap khat ahih cianga, en zong ei dan mah a zawng ding sa e. Ei dan mah a zawng ding sa ci. Sangte tawh ko ka kiho ciang, Aizawl a om leng bel nuamsa zaw mai di viang aw maw, khawng kici zel ka hi ve ua ko. Ina, Melbourne khawng pen hauh ding, Topa in hong nungtasak thei mah. Ang mi dan a hauh ding pen na na baih hiau lo maw. Ahi zong a tua lawm Mangkang pan ka inn uh hong khau vo cin, a kha dinga ka pai uh leh, a gate uh ka tun pan uh a, a inn tan uh pen minute 10 khawng tai zen ve uh. I za hia tua pen? A gate pan uh a inn tan uh minute 10 kitai. Amau mual thum khawng inn huanga a neina hi hi thiate. Ramhlun North, South le bang om lai? Ha? Ramhlun North le South pen amau huang hi lel ding dan ahi ve. A nupa uh a om un, a gal deuh ah zin buk ding khat lam un, amau tua dan a nuamsa mahmah. Ang tuate khawng khukdin a Pasian ngai-a kap haha uh hi ve uh. Ei tua zah nei leng bang i ci zen tam? Ei miten maw, Sia Sang, tunipi tua thu hong gen dih aw. Siate gen ding bang hilh nuam zen ta ni. Tua hi kei leh, ko innkuan sawm a khat na na kilamen mel kei un. Ve ci ding. Ko innkuan ka mawtaw hoih mahmah ahih man ka park nading uh a tuamin biakinn mai-ah na awngsak un. I kithuneihsak ding dan zen. Ei pawl tua zah in hau leng. Ang mi maw, tua ci het lo. Kiniamkhiat mahmah Pasian mai-ah khukdin a kapkap thei lai uh lamdang dan. I lungsim pen na tuam mahmah maw. Mizoten lal ngai lo lal a na cih khat nei uh ahi ve maw le. A man hia? A ni em? Ka hria lo meng ia khai. Ei pen khamtung khawng i om lai zawng thei luatek i hih man, Aizawl khawng tungin them nuamsa leng hi kisa lo pahpah mawk i ve. Mi a pu a pa khangah a na khang hauhte maw, kiniamkhiat mahmah mawk uh hi. Nei zo na kisak pian uh leh tua ka gen na na ngai vo. Zomite khang nih a hau i tawm dan. Khang thum a hau om lo phial lai hi ve. Tua na inn munte uh, na tate un a zuak lel tam no sih khit ciang, a ne bei lel uh tam. A kem zo ding, Pasian thu tawh a kem khawm ding ta i sek khe man hia cih zong ngaihsut huai veve maw? Ang i Pasian a hoih dan pen hi a hai man uh a mang teng zong hai ei cin nusia lo inah vua la hi ve aw. Tuute pen a lak uh ciang maw, a mangte pen dom ziau leu amau lau lo tai ciang a tawm mang thei e. Tua ciang a neipa inah a khut a khe henin a liangko tungah pua ci zen hi ve aw. Pasian in i manna, i hai mana, ei le ei hai mana, i tukna, i hai mana, i gammangna nangawnah hong pai inah a liangko ah hong pua a, cidamna dong hong tun hi maw? Ahi zongin ah i question pen tuzan cialpi ahih man, nang na hai manin na mang kha hia maw? Nang koi munah mang? Manna khatna le manna hang pen gamlak khamtung le a hai man hi. A nihna pen inn sungah mang. Inn sungah mangin a neinun zong sumsik mang a cih ciang tua a sumsik pen ni khat tha hi. Ahi zongin a sumsik ngeina hi lo. Judahte a kiten uh ciang ei zungbuh i kipiak banga numeiten hiah a talua sumsik 10 nei ding uh hi ve, na mu ngei uh hia? Judahte kiteng na mu ngei uh hia? Ai kei leh tanglai-ate kiteng na mu ngei uh hia? Hia sumsik om, tun Google ah pai un la maw, Jewish marriage ci leu cin, a numeite un hih lai-ah sumsik a talua koih ding uh hi, kigual phei ding, tang 10 hi ding. Tua pen ei zungbuh kipiak a kipia uh hi ve. Tua pen amau en zungbuh mansuah ding i lauh banga a lau lua uh hi ve. Papi a le pawlkhat maw, khualzin leu a zungbuh suah uh hi ve. Papi ahi lam kitheih khak ding lau un maw. Sumbawlte phadiak bang. Gen khe suk ziau giapgiam ni ei maw. A nawngkai pen amau na bulhbulh tau ciang a pawn dawk veve. Sel thei lo ve maw. Zungbuh mangsa in kei Melbourne tung leng bel hong kidawm lo dih ve. Koi-ah om? A ziam. A ing a mang, a i ziam. Kici ding ai maw. Ka sungpa bangin, khua law, tu bang om sei ong ing yo, ci ding maw. Tol bang ui cih kei na pan heu ina. Tol bang ci, ai bang sung aw le, tutung na zin zong, tua ko tei ti, ung ci ding maw. Ina, amau tua a sumsik a mansuah pen zungbuh mang banga na sa hi ve. Tua hi cianga a meiteng dei in zong kei e. Ai a manna pen inn sung hi. Na tate uh maw, nute, pate, thumang lua, zu la dawn lo, nidang lai-a te dan a kham theih la su lo, inn sungah a khan sungah om om, nuamsa lua na ci uh le maw, amau a phone uh tawh mang e. Hih sungah mawhna tam lua lele. Back lo game bang hong kinak mawl uh ciang, a dopamine uh pen baseline nuai-ah om suk a, pornography bang a nak et uh ciang, a dopamine pen a khuak uh a chemical pen baseline nuai-ah om suk ahih man, kisai lo pian lungkia ngeungau thei uh e. Depression tua hang bekah om ahih loh hang, kisai lo pia chemical imbalance om loh mana a hang thei lo a depress gawp thei uh e maw. Nang bang hang depress a hang thei lo. A hang i nu i paten bel inn sungah kikul khum a thumang lua ci. Amau lah a lungsim uh na pua zo nawn lo na na hi. Tulsa a ei mite khat, a nu a paten game kimawl, thumang lua a ci inah, an khawng a khan a va pia zel, vak vet lo. A lawmte dan a zu zong dawn lo ci inah, amah a game kimawlna sungah na depress lua in, nan a sisa mu e. Khan sungah om teng zong mi hoih hi tuan lo ei maw. Siatdan style a kikhek hi lel ei ve. Aizawl a bel a lamdang mahmah bel. Zuzuakna khat zong kimu loin a kham thei, zu mel vive kimu maw a lamdang na. Ka taktak tua lamdang sa kai ve. Gep gigep. Ha bang san fihfeh mai. Pai geugeu, taw bang gawng phinphin. Ahi hanga la nuih mai siusiau lai maw, kimu leng i thianpa hong ci nuam leu kilawm. Ka inn la thian lo ang aw ci ding lai lo deuh ding maw. Zumel tam ka sak dan ka ciamnuih lo. Zumel ci se leng, pawlkhat bel a dawn het lo a zong a mel nei om veu cin, tua bel tu tuam ven cin. Pianpih mel zumel ci dan zong om thei ven cin maw. Gawng phinphen simsin mai khawng bawk lileuh maw. Ai, a la zuakna mahmah la kimu lo a bang dana le. Den ciang Pa Pau tawh hih pen limtak kikum nung e, a thusim hong hilh kei leh. A zuakna la kimu lo bang hang mun khempeuh a kham kimu hiam cih pen maw. A picing zawte tua dana mangin maw. A heng tulai khangthakte inn sung khawng mang ei ve. Inn sungah om om napin a lungsim uh pua zo lo, a nuntakna uh la nuam, leitung nuntak cimtak. Si nuam ngeungau. A nu le pan sum nei lo maw nei. Sang kahsak zo lo maw kahsak zo. Inn le lo neisak zo lo maw neisak zo. Ai hang amau khan sungah kikhumcip. Leitung phu ngam lo. Leitung nuamsa lo. Guiawk nuam. Inn sungah mang cih om thei maw kei ve. A lianzaw deuh in gen leng, na inn sung uh a nuam hia, a kuamah tek. Inchhungkhua a dam em ci ve maw, Mizo la penin. Na inn sung uh a dam hia? Bang na ci uh? A temperature teh ding hi leng bang na ci uh? Na lung uh a kim ngeungau hia Pasian in hong innkuan piak? A nawngkai pen khatvei ko siate pastor seminar nei inah, pastor tingteng tu pen na zi mah leitung khatvei nungta kik dih lecin na tenpih diam cileh a dang tengin a banbana aw le aw hi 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 cinah, pastor senior mahmah khatin tenpih kik buang lo e ci mawk e. En i zahtak mahmah khat hong ding teng tenpih kik buang lo e ci. Ei tel thei ei tak ci mawk e man. A va rapthlak em. Ka tiang i kan duh lo lawm khai. Na innkuan uh a dam hia? Inn le lo nei i hih man maw, a lamdang mahmah pen lungmuan khat om thei hi ve tua tawh. Sociologically a zong security khat, psychologically zong lungmuanna khat om thei e. Ahi hang i innsung dam het lo om thei e. Pate na tate uh tawh na kizopna uh bang a ci? Nute le, u le naute le, na innkuan uh a dam hia? Khat veivei mi laklak khawngah hi phangphang tei hanga maw? Pawlpi sung khawng i thu zong pai mahmah. In khuatang sung khawng zong kizahtak mahmah. Inn sung i tun ciang a taktakin hih na ciamteh vo. Psychologically ka man kei le Lian Dim in hong correct inla. Hih bel kei assessment hi, a findings ka muh zong hi kei. Ang kei muhna maw, lawmta sung khawng mi cih hanghang a siam piante maw? Papi sung khawng, nupi sung khawng mi cih lanlan a siamte, roasting, mi kawt i cihte pen Mizo pau bang kici a? Ha? Mi teu. Mi teu a siamte maw? Khuasung khua mi teu a, mi a nuisak lualuate maw? A inn uh a va hawh leucin a pate tawh, a nute tawh, a tate tawh kihohote i khol lo ding ei ve. Inn sungah itna le attention, a thu kingaih a zak ding teng, a ngah ding zah, itna ngah ding zah ngah lo i ciang mi lakah mi va teu kawikawi in min a nuih lala pen aman tua teng nuamsa lua in a inn sungah ngah loh teng mi lakah ngah sawm na hi gige thei e. YMA a bang zong kipawlna khat peuhpeuh maw, kithuneisak lanlante na en leucin maw, inn sungah itna nei pente na hi khol lo ding. Mi lakah bel zahtak kai thei e. Ang inn sungah om kei leng hong kikah ngaungau tam, hong kiphawk ngaungau tam. Ahih kei leh tua papi a zi si in ah guah a zuk ma dong a kap nuam lo pa i bang tam. Papi khat a zi si, guah a zuk ma dong kap lo. Vui hi ta amah kap lo. a hantung a tate tawh din laitak van hong ging ziahziah in ah guangzuk leh amah hong kap. Bang ci a ci uh leh, na nu tungto ta ei, puak ziahziah ta ei, ci. Inn sungah zong puak ziahziah ei ciang, vantungah zong na puak ta ei ci dan ahi ve maw. Na nu tungto ta ei ci. A tuntoh matan kap nuam lo hi se ve. Nute tua bang khong i om kha tam? Ko ka sanggamte un ah, ka cousin-te khat un ah, a nu phun hat lua hi ciang a, nu, na phun teng la kibang veve lel ahih ciang, record ni in zing ciang play kik ni ci uh e. Ei lakah zong tua bang ko i om kha ding lauhuai maw. No bang hang a, a cih leh leh a taten, bang hang kuang sawp lo, bang hang a inn phiat nai lo, bang hang inn zut nai lo, a gen ding teng na thei khin ta, na laisim uh ve, lot ngah ta. Ahih ciang a record ni in ah zing ciang play ni ci. Na innkuan uh a dam hia, na innsung uh bang a ci? Na hoihhoih uh hia? Ramlunte. Mi lakah bel mi zahtak pen teng hi uh teh. Ko zong Go Cin Khup vengah mi zahtak innkuan hi uh. Ang a sung nuamsa het lo hi ung ko. A tawptawpna ciang a gah a hoih lo hong om veve hi. Na innsung uh a dam hia? Maw. Ngaihsut ding tampi om ei aw. Khuatang khawng ang kizahtak mahmah napi-in i innsung nuam tuan kei leh leitung nuntak nuam tuan lo e maw. Tua ciang hih pen a innsung a mang hi. Ang Pasian a hoih dan. Ahih theih teng phiawng dai khawng dei a zong in ah va mu hi ve aw. I theih ding a den a tuu pen maw, mang i ngei cia kiko thei lai hi. Hang i sumsik pen kiko thei lo. Ei zong innkuan gamla pai gawp, mang gawp ta, thu ngen leng zong piang ding hi nawn lo khawng sa mai thei. Ahi hang i Pasian in hong zongin hong mu kik thei hi ve aw. Hong bawlpha kik thei hi maw. Lamet bei kisak ciang zong hong bawlpha kik thei hi. Tua dan a kisam giugiau i om tam ei sungah. Khuatang khawng bel hong kizahtak mahmah ahi hang ei i sung na dam het lo. I thu pai mahmah ahi hang i sung na dam het lo. Hon khat i om tam. Hi zong kisa pian, lai zong thei kisa pian ahi hang i sung na dam het lo ci om thei hi. A banah zo suk dekdek ta hang in ah, tapa taimang a nau zaw pen khuapi sungah mang hi. Ei a hi leh Aizawl a mang hi ding hi maw. Ka sungte hi leh Vapar pan Aizawl a mang phei ci dan suak dei ve maw. Khuapi sungah mang. A nat ding dan a pa ding a maw. Judahte pen a pate uh a sih ciang inn le lo kihawm pan uh hi. Pate nuntak lai kihawm lo. A u zaw pen in thum lak a nih tangin a nau zaw in khat tang hi. Kei a nau zaw kai cia tua pen ken thukim khol lo kei ve. U zaw teng khut nung lik pak uh dia. U zaw innkuan a u zaw, u zaw teng, u hi teng. Pawlkhat in a kap ding hong sa pian hi ding lik ngam lo e. Hong kap kei lo ni ngei na lik bo e pina to. Ok, lungdam ei, lungdam ei. Na khesuk vawle. Lai Siangtho a Pasian in nau zawte pakta hia le. Ei, sei ta e, ei nau zaw i ciang a. Hong ngaihsutpih pak dih uh. Kaina le Abel kua u zaw a le? Eh? Eh? Kain le Abel kua u zaw? Abel maw, Kain? Kain u zaw hi ve maw? Abel nau zaw maw? Kuan Pasian maipha ngah le. Abel in ngah maw? Aina? Mawte. Esau le Jacob kua u zaw a le? Eh? Maw? Esau u zaw, kuan thupha ngah? Jacob in ngah maw? David le a ute kua u zaw le? Solomon le a ute kua u zaw? Maw. Lamdang nau zawte in thupha na ngah kawikawi hi. Zong a mel uh zong hoih zaw deuh hamtang le kilawmsa kei nau zawte maw. I ute khong tawh nong teuh ciang. I siapa zong en leu cin a ta tum pen uh gol pen pah i ve. A nau zawte hoih zaw hamtang i le kilawm pian e. I ciamnuih i ei maw, kong phawng halh nading ka gen pak hi ei. A zaw a nau zaw a mang pen maw, a pa sih khit ciang a gop a gam a tang pan ding hi. A zaw a pa kiangah hong pai-in, "Pa aw, ka go ka gam ding teng hong pia aw," a cih ciang maw, a gen nop taktak pen, "Na thupha teng hong pia inla nang sisuk le lo," a ci hi ve. "Na sih ding ngak zo keng. Pa aw, si ta mai inla, na thupha teng ken zek nuam ing," a ci ve, tapa taimang pen. Vuak ding a hoih pawl hi pen maw. Sia i hih phial hang. Ka zawlpa pen a lungduai mahmah hi na. Ko pawl bel Shillong a sang college kai lai khawng a gilo pian pawl, amau pawl bel a dap lan ai tam ai kei le kimi hoihsak uh ai tam thei khang hi na. A mi hoih pawl bel hi limlim ai ve vaw. Sia Zi Ken ang kiang om un maw. Ai hang a khatvei Pasian nasem khat, a zi a ut bang a bawl khat, a thu za kha kai ve ua. Ka zawlpa zong amah ding bang lo taka, "Tup bak ut huai si," ang ci khia lai zang mawk ei ve. Na. Pasian nasem khat in a zi a gai a hehpih huai mahmah khat nusia hi ci thu ka za ko le lam pan. "Tup bak ut huai si," ang ci. Kei bang a na ready khol. Sem in a tup ngeingei le bel. Ko pawl a man lua hi ta ci dan maw. Sem lawmlawm in a tup ciang bel. Ei bel tum kei leng Pasian in zong ngawi kei le kilawm ding. A kei zong ngaihsun ding hi ta maw. Hih tapa taimang a nau zaw pen in, "Pa aw, sisuk mai inla, nang tawh kizom nawn se kei ni, hang na thupha na sang ning," a ci e. Aizawl i tun ciang Pasian in inn le lo hong pia, nasep hoih hong pia in, en tua teng tawh nuamsa in, amah tawh i kizop nawn loh ciang tapa taimang a nau zaw tawh kibang hi ve. Topa hong thupha piak teng en gammangpih maw. Ang a dahhuai mahmah maw. Dena sumsik mang le tumang pen va kizong hi. Tapa taimang pen maw, thupha a san khit ciang Pasian taisan pen maw, kizong nawn lo in ah hong ciah ding bek kingak ahi ve. Ngai lo hi lo, it lo hi lo, khual lo hi lo. Thupha teng a san khit ciang amah ut a paikhia ahih man kisam kikkik nawn lo a, a pai kik le bek kisang hi. Tunin Pasian in pawlkhat hong veh not loh. Thugen ngai lecin zong na lungtang zong sukha nawn lo. Nang kisuang thei nawn lo. Mawhna thu za lecin zong nang a ding a la thei nawn lo. Mi teng pe nuam maw. Evangelist hi a nuam lo penpen maw. I thugen ngai tengin amau a ding na la lo in ah, tua in za le hoih ding hi a ci ding maw. A za ding a deihsak tek uh na om e, amau a ding na la mahmah lo e. Te hehpihna tawh na kiang ua teng na len uh la, nang a ding ahi maw na kici pak dih vo. Midang a ding i peuhmah lo ahi maw tua i gen pen. Pasian in tuate a za ding a deih le tuzan hong paisak ding ahi aw. Nang lian mang deih man nang lian mang om hi cei. A thupha teng i san khit ciang, nuam i sak khit ciang, Pasian mangngilh dek suai vial i hih le bel, Topan hong samsam nawn lo dingin, bang hiam tuaka i va kileh kik ding hong ngak ding ahi ve. Ang tua ciang bel na mahmah ta hi ve. Sihna khawngin lamet lopi a inn sungah hong vaihawm a, i suan mahmahte khawng hong bei vat a maw. I deih mahmah mawtaw khawng i tuan laitak hong kiphu vat a, hell i zuatna khawng hong hih lel tak ciang, hong kisamsam nawn lo, i zuat ding hong kingak hi ta hi. Shillong pan Garo innkuan mihau mahmahte Guwahati zuan dingah a jeep thak uh tawh taisuk. Pasian thu zong awlmawh nawn lo, nei zo kisa mah amah. Nipi ni-a mawtaw tawh taisuk, mawtaw thak lei sisia tawh taisuk hinhen. Oil, petrol pua truck tawh kiphukha. A bupuah innkuan ngau a kangtum hi lel e maw. Pasian a taisan man uh a tuahsiau hi a thei keng. Ahi zong i deih mahmah mawtaw pen, i deih mahmah inn pen tawh zong sih khop thei hi maw. Pasian tawh hong kigamlasak ahih leh. Ken no bang lungmuangmuang hong sa kei ve. Tua i dinna bang a cim thei lua e. No huan no vengsak deuh teng khawng bek a tolh thei dan a mup dem mu. Hi tak zong singkung tam khol lopi tolh thei lo ding ei khawng zong. Aizawl kim tolh cih ciang ramlun a tolh lo ding limlim a koih. Tolh thei lua. Innkuan zong tolh thei lua. Tua ahih man nute pate kong zahtak u le naute, Pasian thupha peuh i manpih khak ding hong dahhuai mahmah ding ei maw. I zawh nadingin ah a u zawpa hi bel kei dante, ko Central Church CBA dante, ramlun dante ahi ei, kisuang lo takin hong gen mai ning ei. Ei dante ahi ei, kei zong a kici hi ngei. Central Church CBA zong ko Gocin Khup vengah Lamka Tedim kampau teng lakah ko khomkhom ah a nei zo teng ka omna uh hi. Kumpi nasem teng ka omna uh hi. A kithupi muh zaw sam ding la om lo, a kisimmawh zaw sam ding zong a om lo hi ung ko bel. Ramlun ZBC zong tua bang ang mu kai ve ken a pualam pan. A thupi zaw sam la om kei uh teh, a simmawh theih ding la om tuan kei uh teh. Na vek uh a thupi khin mai. Ahi zong a maw, zong biakna zong ngeina dan khat a awlmawh tek i ve. Tung tek, sawma khat zong pia tek. Ahi nga hi tapa taimang a u zawpa pen maw, a nau zaw bel ung kik e, a pa tawh kizopna hoih. A tawpna in leucin a pa tawh kizopna hoih lo hi ve. Ka sanggampa hong ciah kik zong ci nawn loin na tapa ci mawk e. Na tapa hong pai kik ciang na ut teng na go hi. Sa a thau pen teng na lui hi. Cin inn sung lut nuam nawn lo, a pa pawi a kihel nuam nawn lo, a pa tawh a lungtang kibang nawn lo, a pa tawh kizopna hoih nawn lo. Ei zong maw, inn sungah om, biakna sungah om maw, pawlpi sungah om, tapa taimang a u zaw pen maw, biakinn sungah gammang kici hi ve, a pa inn sungah mang. Pawlpi sungah om, biakna sungah om ahih hang ngeina, a pa ngaidana nei i cianga, i Pasian tawh i kizopna hoih a zong hi lo, i kikhopna ka, biakinn i tunna ka, sawma khat i piak nak leh man. Ang Lai Siangtho sungah maw, kikhop mana vantung tun, sawma khat piak mana vantung tun om lo ei. Pasian tawh kizopna hoih lote vantung tung lo ei. A upa pen maw, a tawpna a biakinn pualamah om ei ve. Inn sungah lut kha nawn lo. A upa bek mang suak hi. Ei zong ei khomkhom a nuamsat a midang kisam nawn lo i ciangah. Biakna zong lawpta kei leng zong va tut ding hi mai. Kong kikhop masak pen a bang kua pen na hi tam thei lo, khat to dak liang a nak sia hi. Cina. A va zia lo ve aw, kai ka ci hi ve. Biakinn a ni sia. I pa inn ni mah sela. A gingkhia naksiat lawmlawm a ci e maw. A inntek lua bel hi ngel ni na. I pa inn sungah. Ei pa inntek a bel inntek ding bel hi sam ina. I pate na mikhual om a om zong lem sam kei in. Ahi zong a vantung Pasian hi sam a maw i biak. A u leng lamto thei, a u leng niamkhiat thei Pasian hi a. Zong zahtak zo nawn lo a. Zunkhum nei hangin a, ihmut loh theih loh hi ta in a. Kun a, na ihmu ngiungiau khong hi le thutuam. Mi teng zak lawmlawm khong a nak se ngam ta hi le bel biakinn sungah Pasian tawh i kizopna pen nak et phathuai kul in ci. I bia dinga i va paipa pen i zahtak mah hia, biaktak i sa mah hia cih pen ngaihsut huai veve. Video kila lo, online om lo i man ka gen ahi maw. Tua hi gel le bel ni danin hong gen sam kei ning. Ka hai mahmah hang tua zain hai sam keng. Ei teng i hih man ka gen hi. Kimidang muh tuan lo ka hih man. Ei a pen maw, kumpi na sem ta i ve. Themkhat financially i lungmuang ta. Inn le lo zong nei ta, i lungmuang ta. Biakinn zong khat i lungkim khawng tawh a kek samsam ding i nawn lo i ciah i lungmuang ta e. Tua i ciah ei pen om hithiat lelin hanga i biakpa tawh kizom kha nawn lo. Maw? A om thei ahi aw. I biakpa lungdamnate lungdam nawn lo. I biakpa veite vei nawn lo. A khualte khual nawn lo. Tulaitak kizuak khat huatak ang tu, a kizukham khat a nawl ang tu leh i muhdan bangdan ahi tam? I en raurau tam? Ahih kei leh Pasian in a it mi khat hi a, hong pai lungdam hang ei ci tam? Maw? A upa pen ngeina sungah, biakna ngeina sungah mang hi ve aw. India bup a state tengteng lakah Mizo gam zah vala biakna ngeina pai om tam a ci nuam giugiau ka hi ve. Nipi ni bang bel kikhawm ding i sanggam Mizo teng kuan taktak bang bel ken fashion show pai ding uh tawh kibang sa mai kei ve. Puanten man tamzaw kidem dan khat a ngeina pai petmah hi ta. Kuan Pasian it zaw, kuan khamangthang vei zaw, kua Topa tawh nakpi taka kithuah zaw cih om nawn lo maw? Ka lawmte uh khat, tan 11 a America scholarship ngah i cianga America scholarship nei a va pai. Sangvak ah California University ah secular mahmah, Pasian um lote hi. Mihau mahmah ngen, millionaire ngen kahna amah scholarship tawh va kah. A professor ten Pasian um lo, Pasian up i cih pen haivai, mipil lo, mi tei lo, lai thei lo teng hi. Ko zong Shillong a philosophy ka sin lai ua, ka sianu na Pasian um teng khut lik ci. Ei bel a um lo, mel lo limlim lel i ci a lik lo. Lawmten lik, a lik teng tu semester khit ciang um nawn kei ni uh te cin ei kilungdam giugiau e, ut bangbang om theih nading chance hong kipia kici giugiau e. Professor ten Pasian up loh ding vive hilh, MA zo e. California University pan hong pai kik. Nang bang hanga Lamka ten in pai tete hi. Lamka ten in nang bang hanga secular university, Pasian um het lo university a sangvak a Pasian um sa ang kik teitei na hia cih leh aman, nitak cianga ka nu le ka pan thu ngen khawm un khut kilen a, tua a khan uh a thu a nget khop uh ciang a room uh a ompih Pasian pen ken zong thei thei ka hih man, ka khuakin Pasian om kei ka cih nop hang ka nu le ka pa biak pen taktak lua ahih man nial thei lo hing ci zen hi ve aw. Biakinn i pai ciang, i ciah ciang i ta a kikhawm lote bekin kan nu hi a va dang ve aw. Thlarau Thianghlim nei taktak a ni a ci tam? Ahih kei leh, e khai, fasting an kal a, a rawn thleng hunah chuan a buaithlak dawn a ni hi a ci uh tam maw e. Gilkial sang tun dei ciang a kiready pian kul ci khawng om tam maw? Nute pate nui kawmkawm a i gen a nat luat ding i lauh man hi. Ahi zongin a maw, ngeina pai lua in, biakna pai lua in i biakpa tawh kizom nawn lo ci om thei takpi ei aw. Baptist pai lua in Jesu tawh kizom kha lo. AG pai lua in a Jesu mangngilh kha ci zong om thei veve. A thupi bel maw, i pa tawh i kizop ding hi, i kizopna hoih ding hi. Tapa taimang a u zaw pen a pa tawh kizopna hoih lo a tangthu bei e. Ei a zong i tangthu tua tan a bei khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih man no na manna tek uh koi pen ahi tam? Haina mang maw? Ahih kei leh inn sungah mang maw? Ahih kei leh thupha sungah mang maw? Ahih kei leh biakna sungah mang maw? Tua i manna tek pan Pasian sam a, a khangto thei dingin ah picing thei dingin Topa'n thupha hong pia hen. I vekin i ding dia thu hong ngen dingin man ni maw? Vanglian Pasian aw, na kammal pan manna nam li, manna hang nam li ka sut uh a, a mangka om uh leh hehna tawh hi loin itna tawh hong sangin ci-in kong thum uh hi. Ka innkuante kong damsak in, ka lungtangte kong damsak inla, nang tawh ka kizopnate kong damsak in Pasian aw, na hehpih kong thum uh hi. Ko khomkhom ci thei ka kisak uh hang, a tawptawpna ciang nang lo tawh hi thei tuan lo ka hih manun, nangmah tawh nisimin a nungta khawm dingin thupha hong pia in. Ni masa nong zawhpih lungdam, zing nitak ciang zong hong kaikhawm lai in ci-in Topa Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.